Ma sayua lah lidi den nan banyak di siko patang nyo, gai. Siko banyak baserak-serak sayua lah lidi den, bako ilang ndak ado ciek alahnyo lai doh. Atau ado urang nan maambiak. Atau nyo tumbuah ka bawah. Lauak nan mamakan. Ndak mungkin rasonyo deh. Patang sabanyak, baru patang den mancaliak siko lua. Ndak ado ciek alahnyo deh. Ado urang maambiak raso den mah. SD dak manyabik lai, kini manyabik je baru. Lah duo anak, duo. Ha, manyabik je kini tu nah. Ka mancaliak orgen mako ngah. Jam 6 ari ngah. Mano karuang tadi? Alah. Tu manga namo dah, Nik? Tu manga namo dah? Ko manyabik ngah? Manyabik? Ka pancaliak orgen mako ngah. Ari lah jam 6 takaja, ko lah laki baju rancak sakali ngah. Tu manyabik kini sakali? Manyabik kini sakali, beko tingga pai se lah nyo, kalau sudah mandai. Ka cubo tu lah lakek ko. Alah. Tingga pai se lai. Cubo banyak lah lidi den, lah tabayang den pitih banyak lakek. Deh, ka ujan ari gah. Kok mudi ikun deh, deh. Manga? Dah maambiak sayua lah lidi sayo. Iyo nanti, ma ado sayua dah kah? Ado patang banyak dah. Patang dah baok karuang kamari tang dak? Eh, iyolah. Sah kalau sayua lidi ni sawah caliak. Ma, sajak bilo kubang ko basayua? Patang ado dah, patang ko ado, ado bana. Jujur se lah, patang baok karuang kamari mah. Barambah lah lidi den nan tumbuah di siko tang yo. Eh, sarah lah sa den ka mangikok jamua den, ko ari nak ujan lai mah, ha. Kama? Ka iler nyo. Jo sia? Tu lai nampi den sorang sampai jo sia je lai sa. Jo sia, tu sorang sajo. Nah, den mangikok jamua mah. Balian lah lidi saliak dah. Ganti liak, ado pitih gak 25, 30 nah. Ndak ado den maambiak sayua deh sa. Den lalungnyo sa. Jan manuduah-nuduah urang je. Tu sia nan ka maambiak dah? Den yakin ado Panjul den maambiak sayua den. Amak dah. Nuduah-nuduah urang. Dah. Ah. Lai ado bawang dah lai? Lai ado sa, tapi ndak banyak tingga lai deh. Bara kilo tingga lai? Agak-agak 3 kilo lai ado nah. Ah, deh, ndak ba, dah kan lai arago lai masih mode nan taralah ndak? Eh, mamuah mode taralah, sanyo lah den apon. Andak bamah-mahan jo liak, bamah-mahan jo liak. Ndak ado den mah-mahan deh sa. Mang takah itu balingnyo. Ndak ado doh, patang se urang di sinan manggaleh bawang murah nyo adonyo. Ah, balikin. Banyak urang lain nan nak nio bawang ni, nan nak ka bali bawang tak anting. Ndak dah, iyo, iyo. Aku dah nantang ko kah? Iyo, antan ka rumah beko bara kilo ni lah, 3 kilo. 3 kilo, tapi ndak 2 kilo lah deh. Tu jalah bini den di rumah ka dapua. Jadi, 2 kilo lah, antan ka rumah ka deh dah. Deh. Yalah dah. Kau lah dari yang? Baik. Ah, kan jaleh deh. Dah. Ya. Babeteh je dah jadinyo. Kudu den panik ko. 2 kilo. Ah, peti sirah salain. Lai nampak mano nan batu, mano nan rumpuik, lai nampak. Cahaya matoari jauah, jadi ya agak, namo kalabu-kalabu, namo lah. Tak jaleh, pokok sero ka kacamato ko nyabik. Iyo, balepis lah manyabik kini nah ya, iyo balepis. Aja banyak carito ka pai, mak jam mangadu jo, den ko ka pai apo ko ngah, pai caliak orgen. Ado nan pai? Eh, jan lai. Baa lah ndak buliah den pai? Patang pai dek den pai mawawai artis kan den nyo. Ndak den nan marasok tanah ni, kalek patang. Pokok ndak ado carito pai. Eh, kalek tanah. Tu nyo bae pai turun ka bawah lai. Wah, ko nyo ha, nah, barasok-rasok artis patang. Tu den kanai tu, den pi di bawah sen ya. Tak ado den marasok artis ya. Ha, ni. Tak ado je nah, di keko-keko tu di bawah pentas urang tang nyo. Tak ado ngikon-ngikon artis. Iyo, bang, bagai marasok-rasok. Lah. Pokoknyo ado iden beko dak buliah pai dah. Mangacau sai, mangacau sai. Jan lah, den ko pai manyabik ngah, lah jam 6 ari ngah, ka salam ari nah, ka mandi lagi ngaliak ngah. Nyo ganji tu, Bang. Mangecek gagok, tibo den bagoyang, luruh, batua. Goyang. Mangecek gagok kambiang kan banyak. Ado nan maisi ciek lai kambiang. Duo maisi. Gagok-gagok model tu nyo bini. Ah, sudahlah mangecek luruh, rancak suaro kareh babini indak. Ah, guno iduik. Alah kan, ka pai dah ngah. Deh, deh. Bukan caliak orgen nan talambek lo, gara-gara Aidin mangapa lah manggaduah kamarin. Apo katai den kadun ka bini surang-surang. Cayolah ko indak ko, den katai-katai. Den kato ka bini nyo pai caliak orgen ni ka sasuduk ni nah. Caliak budak ko. Ko lah masak padi ko. Mang, Lek. Hah? Mang. Pai manundu. Nundu a kah? Pai mampel. Nundu sawah, eh. Nundu sawah? Yo. Sajak bilo ang nundu sawah jiko? Iyo, jiko nundu rancak kini. Eh, iko untuak mampel guno untuak lantai, Lek. Eh, bodoh. Ondeh. Ah, kalau iko ko jaleh ko, ko untuak mangaka jamua. Lah, ko untuak a. Kalau jiko licin, ha, licin. Cepok dek kalinci dia. Piang-piang emas tu nak masuak ka sawah dia, Diang. Takarang kayu ang, Lek, takarang balabih iduik ang, majaleh tu untuak mampel, nan ndak untuak panundu ka sawah tu deh. Tapi dia iyo kayo. Malah dia nak udah-udah kok iyo-iyo, ah, kena apo nak iko, iko nan rancak ni, momoho. Ka Jakarta den bali tang mah. Jadi urang. Arah dang lelek, eh, ndak main kician namo, paling-paling iko basiarak ang di bini ang di rumah. Itu nyo tu aja lah. Eboh bini ang ko mah, lah ka pasti nah. Tunggu lah itu kok iyo itu kang dulu. Sajak sahari ang mangicek ndak ado dangan. Ngalah dia nanggakan. Buruah sudah iduik ang. Eh, nak ngarati ang namo. Dia lajang kapalo ang. Mangicek jang lai. Alah, iyo nak. Waduh, den malingkok jamua, den. Kok jamua tu diliek urang lah banyak. Pasti nyo salamek di urang. Cak bawang den tampek risa lu, pitih masuak. Iyo, iyo. Cak pitih masuak den kaja lu. 301, 302. Pitih sirah. 304, 305, 306, 307, 308, 309. Oh, Lek. Ngan jadi balok. 309, 310, metong banih. Eh, andeh. Mungkin banih tu kang etong. Ilang ko, Jang. Jan, sia nan ka maambiak, Lek, paliang-paliang nan ka makan keong mas nyo tu. Iyo, keong mas tu ka rajuak, ang manggaduah sen mah. Tu ang etong banih tu. Kok kurang ko, Bang? Eh, ni lah sakik ang baliak ni. Den pai dah. Jan ambo lah ko. Montang bawang. Pitih sirah. Pitih sirah. Pitih sirah, pitih sirah. Rokok dia isok, eh. 310 tadi. Ah, 310. 310. 311, 312. Ondeh. Maragangnyo baliak. Ih. Andeh. Den kok kaki ko nan sakik liak iyo nah. Mari manggarik payah di. Awak tagageh. Ndak lah mangarating je deh. Ha, ko dia ko ado penjual. Sakik kaki ni, Lek, yang. Ma sakik ka? Jan ang rameh, jan ang rameh, Nik. Den, Nik, ang tolong den ciek, Nik. Aga ka tolong, yo bagai kua, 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 kua. Ayo, ang antaan ka rumah Risa lah. Nyo bali bawang ni tadi, antaan ciek ah. Rumah Risa. Iyo, rumah Risa. Nan artis, apo dia? Iyo, Risa, Risa. Risa. Kua bawang 2 kilo nyo janji di den tadi nah. Ah, mintak pitih. Iko dek, a nan makan bakok sampai keko. Naik asam urat den, Jang. Kua Yolah, beko kok lai takana beko, dagiang kok indak, ah. Eh, nyak mus. Eh, ni kan mancaliak organ dah kageh, ah. Mancaliak organ. Mancaliak organ. Deh. Lah, pailah. Deh, nanti lah siko lah. Eh, andeh ang lai kani, ang landu lah. Dah ka sakik jo badan tu. Abiang lah malandu, antaan lai. Kurang aja, kurang aja. Eh. Landu bodoh sang kakiak nah. 100 ni pitih sirah. Gonjol. Ah. Bara iko tadi, lupo wak, bara tadi? Eh, waang lah ni. 2 kilo 50 sakilo, 100 pitih, pitih sirah ciek. Deh. 50 ya, 50. 100, 100 tu 2 kilo nah. Kan lai babaliak ang ni. Insya Allah lai. Capek ang sini, nanti nang siko lah. Lah. Cu nak baliak ang ko. Lah, pai lo. Deh, 100 lah. Caliak organ lo beko. Ado-ado se, ko ado Panjul magiah karajo lah. Cak ka nanyo ni ka tangah aia ko lai. Jan lai. Buek ado Panjul nyo payah lo iduik ah. Heh, basobok juo je iko. Yo lakeh lah, pai lai. Dak dah. Lakeh lah, lah babunyi ni, lah babunyi sinan alah. Yo, yo, iko ah, den lah ka pai maanta iko ah, ko ah. Pitih sawer lah dari Asia ni. Pitih sawer. Dak talok itu sawer ado, kok ka malasuah-lasuah, ka mangaduah-ngaduah ni ko. Dak. Iyolah. Iko den ka maanta ko ah, ko ah, ko ah. Ha, maanta ko ah. Aduh, bawah. Rambut dia, dia tu ah. Rambut alah. Iyo tu kok bagageh dah. Iyolah, capek lah, ha. Den ka maanta iko ah. Mandi-mandi lah, lai lah. Lah. Iyo, ah, dah, capek, capek lah. Ayo, cucu lah. Jan manurut. Ah, dak, den ka maanta iko curang, maanta iko ah. Yo, malamo bana, malah kurang ari. Yo, bialah itu urusan den lah. Yo, nyak, nyak, anta lah. Lamo bana, nyak, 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 nyak. Ka Pek Risa. Iko kah? Pitih sirah salai 100, 100. Pek Risa nah. Ado nan lai. Bawang wah. Yo. Pitih sirah. Pek Risa. 100. Iyo, pai lah, Pandi, pulang lai. Yo, den lah, sungkuah lai, den lah, sudah. Magih ka jauah lah, lah. Jan basasalah sapatu di bawah rumah ni, ah. Beko lamo nan tingga lai. Bapo lu nyo mangecek, lamo bana. Betu kuak aki lah suak. Pek Risa. Sa. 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 Oh, Sa, maanta bawang, Sa. Oi. Sa. Maanta bawang, Bang. Mano Risa, Bang? Nyo ka pasa. Dio nanti ninyo lah mah. Nak Mamang bali bareh? Hah? Bali bareh? Eh, indak, bali rokok. Ye, den maanta bawang. Iko mulai lo orgen tadi ya. Den iko tingga den. Ba bawang gua. Sa! Urang capek nonton orgen ni. Lah babunyi, Bang, lah babunyi tadi tadanga den. Urang tingga lah bawang siko. Ah, iyo, Bang. Bang ulun se ka Risa ko ciek. Ko urang talambek lah ko. Iyo, pitih 100 nah, Bang. KL urang orgen dia. Iyo, den kiro dah. Pai dah. Jadi nanti nak maniak, Bang. Lah, kasih, Bang. Deh. Bawang sia tu. Rancak bawang ah. Rancak bawang. Rancak kanyo den jua. Den jua se lah. Nanti lah ide dia. Cak jua ka muko ni. Jadi sinan dari marimo ah. Pado mananan lobak lambau dia kanduang. Cak, cak. Apo tu, Bang? Hah? Apo tu? Bawang. Oh, bawang. Bawang sia dah? Bawang denye. Eh, bawang denye. Caliak. Oh iyo mah. Balabiah ka tampang. Tu ka dipangan? Jua pek, lapan sapuah, lapan sapuah. Bakok bajua. Nyo bara sakilo tu? 60. Maha lai sakilo 60, ma ado urang bali bawang sarago itu deh. Kurang lah. Eh, tapi salah bali bawang lah sih, ka Da Panjul. Ko 2 kilo, mano ambiak 50 2 kilo? Hah? Tampek Da Panjul, caliak baraknyo. Tangah tu, labiah duo sakilo. Tampek Da Panjul se arago 50 sakilo. Iko balabiah. Ko bara? Ndak pasalah ka Panjul tu. Eh, indak, indak. Ko bara tadi sakilo? Ko labiah 2 kilo. Saiko ko bara? Ganti se lah 50. 50? Iyo. Eh, tu bawang nan lah pasan ka tampek Da Panjul di, Bang? Ndak, Bang, kinyo se lah. 50 jua. Eh, indak, indak, indak jadi dah, indak jadi dah, bialah iko se lah. Iko se lah, 50 ribu yo. Sajak bilo lah Panjul tu jua bawang, urang bapitih je nah. Tadi, tadi nyo arago bawang 50 ciek, sakilo ciek lo. Duo tu 100 ribu nah. Bagarah ai nah. Ma ado Panjul, Panjul bajak pitih nah. Ameh se 40, ameh, ameh ni nah. Tu bawang sia nyo ambiak dah. Aduh, tu, nyo palamak oto Panjul tu nah. Ha, iyolah, makasih deh. Mau pitih, eh? Dah lah tadi. Upi kau tiok ka galeh sa, ndak berkah nyo beko kah? Mano tadi maleh nyo kalua pitih kah? Ha. Nyari sini Panjul lamo ni. Ma ado Panjul tu manjua-jua bapo dia, manjua-jua bawang nyo nyak itu. Iyo, namo sakilo 50 ribu bawang, ah, nan sagadang, ah, bawang itu. Itulah cak iko. Dari ma bawang itu? Iko lai bawang kampuang kan, Bang? Panjul, lai bawang kampuang nah. Tu ladang nan di apo nah, nan di Imbo Dato. Ha, iyolah. Kasih deh, Bang, bisuak Isa ka Bang se bali bawang lah yo. Kurang-kurang 4 kilo, 5 kilo, 10 kilo ado den. Yo, nan tapi abian iko lu. Lai, kasih deh, Bang. Deh. Rancak nah, cara rancak nah. Iyo. Latak se nah 20 saon, laku nah. Pado ka Da Panjul bali. 2 kilo 100 ribu, ha, duo kali lipek lah dari bawang Bang Kalek kah. Sahnyo lakak den mah. Ndak den bali pek nyo lai doh. Eh, lamo manik ko lai, gai. Sa. Lah suruah Niak deh. Sia dah? Maniak, Maniak, Maniak. Maniak, Maniak ma, Ga? Maniak. Tapi inyo den suruah pai maantaan bawang tadi. Ndak ado nan dari Maniak-Maniak iko ko dah, Ga? Bawang ko? Ko bawang den, sakuasonyo ko ah. Heeh, tinggi na raso memiliki dah mah. Ndak ado. Lah bagi pitih ka inyo. Sia ko ah. Ka Maniak, ka Maniak den mintak tolong tadi, Sa, kaki den sakik tadi, den mintak tolong ka inyo. Dah, ko dari Bang Kalek mah dah. Nyo jua dek Bang Kalek 50 ribu sasai ko ah. Dari Kalek? Iyolah, ko ka Bang Kalek bali mah, bawang dari Uda ndak sampai-sampai ka rumah doh. Sajak bilo Kalek tu baladang bawang, Sa? Keceknyo sajak bilo lo Uda baladang bawang. Uda se kayo, ameh dah se 40 kilo, cek Bang Kalek. Yo sah mangecek san Kalek. Jaleh ko punyo den ko ah. Ndak ado buktinyo doh, dah. Iko ko dari Bang Kalek mah dah. Bawang nan dari Uda ndak sampai-sampai doh, lah cok ai sa mananti di rumah dah. Eh, ya. Tapi lah awak sabuk dari tadi-tadi tu ah. Ma bawang dah ndak sampai doh. Ndak tingga bawang dah. Ni ka tingga deh. Ko murahnyo dah, 50 ribu. Jalan, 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 jalan. Kalau ka Uda kan 100 ribu sasai tu ah. Kan maha dah galeh bawang namo deh ha. Cak ka Bang Kalek bali lek dah. Dah. Eh, murahnyo. Ba kok Kalek kecek Risa tu deh. Lah jaleh nan baladang bawang den. Asoi-asoi den. Ko Maniak ko yo bagarah-garah. Yo ndak ti alah ah. Ko ndak namuah nak urang ko deh kah. Dia nyo bagarah-garah nyen. Nek. Nek lah, lai. Yo. Ko lah mulai lah urang lai. Pailah wak eh, cari-cari gen. Dia ndak ado sasar sepatu dia ni doh. Dah lah. Kita goyang lah. Ah, dah, dah. Pokoknyo jan gaduah cewek nan baju loriang tang ah, tu den punyo nah. Ado dak nyo tuka baju dak artis tu dah? Itu juo baju urang. Ado nomor awak nah. Ini baju itam patang sae lah. Ha, tu anak lah mulai dah, tu hampir mulai lah lain ha. Pitih bawang den ni, Maniak. Pitih bawang den tadi. Jan bagarah-garah je, Niak. Pitih bawang den tadi ma? Tadi dia. Bawang mano? Bawang si Risa, Risa. Tapi den tingga ka Kalek tadi, pi awak dek bagageh. Lah, ang opo-opo samo apa cicu, Kap? Yo, den tingga ka Kalek tadi, dapek Risa antan tadi kecek Maniak ko ah. Itu ka sia, Gin? Risa tadi nyo ka pasa, den tingga ampek Kalek, ado Kalek sinan nyo mau bali rokok. 100 pitih nah, Din. Lah den tingga ka Kalek, Kalek nah dah. Ba kok ka Kalek, ang yo. Dah, oh, dah. Udah, Kalek dah, Kalek.